tabuk sung bud lanya ni phalajak norno phunugana sinyango Ratanpura borok busubang bangya tai norok nai tong ni blog no first class skip khayoi na norok no bising ro habu yang phunugana Ratanpura school sinyang ni ke sung bud marmani ngeng beri rong ka baksari phaika borok turuk te bo bangai jango achiri chiri siko yaban bagai asu borok bangya kho te phai jongo borok bangai jong thajing sai tabuk te bangai thanga la nyawa porau a borok basai tong mani jora rok ngan haima tong bakhe dugan rok yango wayang rok dugan tongo yang hanya solai tongo yo bambu simati salah sih oh baik no scooty nota